Ямало-Ненецкэй округка тарҕаммыт Сибиир язватын туохтан сүһүрбүтүн быһаараллар. Роспотребнадзор иһитиннэриитинэн сүһүрүү биричиинэтэ таба иҥиириттэн буолуон сөп диэн суруйар. Онтон кыыл иҥиирин үксүн оҕолор тиистэринэн субуйан ылаллар эбит. Мантан сылтаан Сибиир язвата тарҕаммыт буолуон сөп диэн быһаараллар. Билигин оройуоҥҥа 2,5 тыһыынча кэриҥэ таба язваттан оҕунна. Итиэннэ сыстыганнаах вирус тарҕаммыт сириттэн көс олохтоохтору көһөрөн балыыһаҕа уктулар. Онтон Сибиир язватыттан охтубут кыыл өлүктэрин тобоҕун көмпүт сирдэргэ Саха сиригэр 26 оройуоҥҥа бэлиэтэнэр. Барыта 285 көмүү баарыттан 77-тэ чуолкай ханна баара биллэр. Бу умнуллубут эрээри сүрдээх ыараханнык киирэр ыарыыга сүһүрбүт харамайга эбэтэр киһиэхэ эмтэнии ыытыллыбатаҕына тута өлүөн сөп. Онтон Ямала оройуонугар бу вирус күөдьүйүүттэн сүрүн биричиинэтэ 2007 сылтан ыла табаларга Сибиир язватын утары быһыы бэриллибэтэх. Саха сиригэр ааспыт үйэҕэ диэри тарҕана сылдьыбыт сүһүрдэр ыарыы ханна харалла сыталларын уонна биһиги республикабыт төһө бэлэмий, куттанар тоҕоостоох дуо? Олег Колесов репортажыгар. Саха сиригэр Сибирскэй язва сатун диэн аттаах ырыы быһыытынан өссө 1805 сылтан биллэр. 1890 сыллаахха маассабайдык ордук табаны сутуйбута. Наукаҕа биллэринэн сатун ыарыы бактерията тыһыынчанан сылларга сүппэккэ сир почватыгар сытар. Төрдүнү сылларга диэри ыалдьан охтубут сүөһүнү, табаны көннөрү көмөн кэбиһэллэрэ, оттон бэттэх ыарыылаах өлүгү уматан баран көмөр буолбуттара. Особенно биһиги ити Красноярскай кыраайы кытта границалаһар Өлөөн онон Анабар улуустара кутталлаахтар. Особенно ити райоҥҥа үлэни күүһүрдэргэ ууран турабыт. Өлөөн улууһугар бу ыарыы түөрт төгүл тура сылдьыбыт. Бастаан 1957 сыллаахха экспедицияҕа сылдьыбыт дьоҥҥо турбут. 60 сыллаахха эмиэ экспедицияҕа кыттыбыт дьон табалара маассабайдык ыалдьыбыттар. Оччолорго Василий Христофоров саҥа үөрэҕин бүтэрэн кэлбит эдэр специалист этэ. Онтон тундра диэххэ мин обслуживать ыстаадабар онно хаамай улахан элбэх сэттис нүмердээх таба ыстаадаҕа таба маассабайдык ыйдьыбыта үс сүүстэн тахса таба өлбүтэ. Күн бүгүн Өлөөн улууһугар 4 тыһыынчаттан тахса таба баар. Сылга иккитэ эпидемия туры уонна эмтиир сэрэтэр быһыылары хайаан да оҥороллор. 6 ый түмүгүнэн 4187 төбөттөн 3403 сибирскэй язваҕа вакциналаннылар. Сибирскэй язваҕа 4750 доза бар сибирскэй язва гена. Ветеринарный департамент сатун ыарыы утары быһыыны 100% оҥорон олорор. 2016 сыл 6 ыйын түмүгүнэн 138-тан тахса тыһыынча ынах сүөһү, 37 тыһыынча кэриҥэ сылгы, 71 тыһыынчаттан тахса таба, 14 тыһыынчаттан тахса сибиинньэ быһыыны ылбыттар. Хатас олохтоохторо Нохсоровтар 20-чэ төбө ынах сүөһүнү иитэн олороллор. Ыал ийэтэ Наталья Нохсорова сатун утары быһыыны тиһигин быспакка ылан иһэбит диэн кэпсиир. Күһүн, саас бу майга прививкаларын ылбыттара. Онно бу сайын иккитэ уже бу тамыйахтар эмиэ бэйэлэрин прививкаларын ылбыттара. Билиҥҥи туругунан 26 улууска 285 көмүүттэн 77 чуолка биллэр. 208 көмүү алааһын сирин аатыра ыйыллар. Күн бүгүн баай-дуол сыһыаннаһыыты министерствота республика бас билиитигэр оҥорон муниципальнай районнарга биэриэхтээх. Оройуон дьаһалтата бу көмүүлэри хонтуруоллуохтаах, көрүүтүн хаһатын оҥоруохтаах. Бу Дьокуускай куорат Белинскэй, Ойуунускай, Петровскай уонна Каландарашвили уулуссаларын быһах суһуларыгар турар хонууга Сибирскэй язванан ыалдьан өлбүт сүөһүлэр көмүллэн сыталлар диэн кэпсээн бар. Ол эрэн бу манна бу 1,5 тыһыынча иэннээх сиргэ 60 сылларга Сибирскэй язваны утары үлэлиир лаборатория турбута. Ол лаборатория туттуллубут отходтар эрэ көмүллэн сыталлар. Территорияны биһи контролга тутабыт. Итинне полностью бетоннанан туох буолуохтаах, стоянка буолуохтаах. Оннук эрэ туттуллуохтаах диир. Республика үрдүнэн сатун ыарыы бүтэһигин 1993 сыллаахха Мирный улууһугар бэлиэтэнэ сылдьыбыта. Онно дьиэкэ кыыллар ыалдьыбыттара быһаарыллыбыт. Ордук ити ыарыы табаҕа, тайахха, эһэҕэ турбута. Проводилось сжигание трупов и остатки, угольные остатки, зольные остатки закапывались на глубину 1 метра в почву. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральный университет уонна Франция учуонайдара Лена өрүс кытыытынан ирбэт тоҥу үөрэтэ сылдьаллар. Билигин Ямало-Ненецкий уокурукка турбут Сибирский язва ыарыы халлаан уларыйыытыттан, ирбэт тоҥ ирэн эрэриттэн тутулуктаах диэн этэллэр. Быйыл Ямалга холобур 35 градус тиийэ почти биир ый. Почти биир ый. Ону ирбэт тоҥмут онтон ууллар буоллаани. Онно өссө буоллаҕына туох ардахпыт элбээтэ. Споралары үөскээн. Республикаҕа бу ыарыы күн бүгүн бэлиэтэммэт. Араас сонуну түргэнник тарҕатар средстволар сатуун ыарыыта турда диэн сурахтара үгүс дьону ыксатар, куттуур эрэ, онон ылбычча итэҕэйэр сатаммат диэн республика сүрүн эпидемиолога бэлиэтиир. Биһи республика биһи республикабытыгар бу сибирская язва ыарыыта суох. Ынах сүөһү холобура ыарыйдаҕына онтон сыстыан сөп. Самое главное это биһиэхэ вакцинация үлэтэ буолар. Эрдэттэн биһиэхэ заявкалар ыыталлар. Олор бачча киһиэхэ биһиги маннык вакциналар оҥоруохтаахпыт. Сатун ыарыы утары сүөһүгэ да дьоҥҥо да быһыы кэмиттэн кэмигэр оҥоһуллар буолан бүгүҥҥү туруга кэминэн диэн ааҕыллар. Ол эрэн ыһыктар табыллыбат, хонтуруоллуур сэрэтэр үлэ күүһүрэр. Олег Колесов, Екатерина Аммосова, Иван Семенов, Вера Ларионова, Августа Степанова, Саха сирэ, күнтэн күн.